Lõunamaa mehed on vabas looduses kõhud täis söönud, võtnud ehk isegi pitsikese ja tunnevad ennast hästi. Aga tants haarab kaasa. Kaadri tagant lisandub veel üks tantsuline. Ilmselt tuleb ta otse pikniku vaibalt ja sokipöisil, ehk putsasid ta ei kanna. Selle mehe koreograafia on rajatud rohkem puusade tööle. Lõunas on ju sagedasti tavaks, et mehed ja naised peavad pidu eraldi. Nii on tavaline, et mehed löövad tantsu ja naised imetlevad nurgast, kuidas uhked isased möllavad. Eriti muhe tundub see lühem härra, kes on endale ajupikendusega räppare mütsi kelmikalt pähe kiskunud. Tantsuplatsil hõljuvad jõud ja vägi. Vaat need on tantsulõvid. Mõelge, kas teie abikaasa, isa, vanaisa, suudaks sellise hoo ja fantaasiaga kompleksi vabalt tantsu lüüa. Kas nad suudaksid seda teha grupis, ehk kambakesi? Rahvalik kõnepruuk võib nalja visata, et Eesti meestel peaks sellise vabaduse saavutamiseks ikka väga kõva amps napsu ihusse keeratud olema. Tants vabastab ja ülendab meeli. Kaovad stress ja muremõtted. Põhjamaalaste ehk eestlaste häda on aga see vastu enesesse tõmbumine ja muretsemine. Eestlane ei tantsi ennast tühjaks. Ei julge ja pole ka kombeks. Põhjamaalane võib pigem paela kaela panna. Ja nüüd paneb vanaisast räppar koreograafilisele tüüdile punkti ja keerab ennast autopagasiruumi.